Ivelile ke bethuna i-preview kaThando Nesithembu season 8 episode 11 apho ke bethunani uMacele simbona exelela amanye amakhosikazi kaTata uMusa Msaleko ewafowunele semotweni esithi ubabakhe ukadokotela kwaye akakho right, and then ke sabe sibabona ke besesibhedlele sambona noTata uMusa Msaleko sesibhedlele kunye noMpumelelo. Now ke into yethuse abantu bazibuza ba hayibo uMacele ithini nale game ayidlalayo. uMacele sambona ke ekunye noMakhumalo kunye noMangwabe, uMayeni ebengekho noSamke ebengekho. I guess ke uSamke unumber 5 yile nto mhlambi ke ebengekaziswa mhlambi kwamanye amakhosikazi okanye mhlambi ke noba ukude. uMayeni ke na ke I'm sure sonke siyayazi since iqalele season intsha ukowabo abavisisani noTata uMusa Msaleko, ingathi ke noMpumelelo ikhona ingxaki ekhoyo naphakathi kwabo. So ke ngoku uMacele ke uyathetha noMangwabe noMakhumalo, and then ke athethe into eyothusayo abantu. Uthi kubo uTata uMusa Msaleko njengoba nje egula bonke banegalelo kulonto leyo yokugula kwakhe. Akaphela apho ke saphinda sambona ehleli kunye noSamke exelela uSamke ukuba nguye ogulise ubabakhe. uSamke wethukile ke ba hayibo kwenze njani. I guess ke inoba mhlambi ngofika kwakhe uye waxabana ke namanye amakhosikazi kwaba ngolhlobo kungalo, and then uMayeni inoba mhlambi nayo uyamblame kuba ke eyehamba wagoduka. So inoba uTata uMusa Msaleko ayimphathi kakuhle lento kaMayeni. Kuphinde uMangwabe ngulo yena uthi uba uTata uMusa Msaleko uthatha wife number 5 then uyahamba uyagoduka ngoba wife number 5 uzo replace yena. uMakhumalo yena andibone nengxaki kakhulu, it's just that ube yena iproblem endibone naye ngeyoba uMakhwela engowapha eMzumbe, but otherwise andiyazi into engathi mhlambi uyenzile ukugulisa ubabakhe. Abantu ke bamgxekile kakhulu uMacele ngalento yoba beka ityala kumakhosikazi kaTata uMusa Msaleko ngokugula kwakhe. Bathi uTata uMusa Msaleko uzifake gokwakhe kwinto yesithembu, so ke it's his own fault. Abanye ke bathi hayi baya understand nyani ebengenongaguli ngoba uyazama ngokobona kwethu kwinto esibukele ba wonke umuntu kuvanwe yonke into ihambe kakuhle kodwa akulungi. So lonto leyo fanele buyamstressa nyani. Khanikhe nitshekeni nake banicinga ntoni ngayo yonke lento. uMacele uright ngobeka iblame kwamanye amakhosikazi ngokugula kaTata uMusa Msaleko okanye akekho right? uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.